Aitäh, hea koosoleku juhataja! Head kolleegid! Teema, millest me täna rääkida tahame ja ettepanek on ääretult oluline, ÜRO rändeleppe ja selle rahvahääletusele panek. Ma võib-olla teen väikese ülevaate, kuidas see teema meile üldse siia lauale on jõudnud. See saaga on ausalt öeldes ülimalt häbiväärne. Eelmise aasta märtsis käis välisminister Mikser väliskomisjonis seda teemat tutvustamas. Jutumärkides sellepärast, et ÜRO rändeleppe teema oli peidetud Euroopa Nõukogu teemapunktide vahele, sugugi mitte ÜRO teemana. Ja sellest libises ta sujuvalt üle, väites, et tegemist on täiesti sellise formaalse, mitte olulise asjaga, millest Eestile ka mingid kohustusi ei sünni ja et hakatakse neid läbirääkimisi pidama. Ja lubas siis väliskomisjoni ja Riigikokku hoida asjadega kursis. Paraku järgnes sellele täielik vaikus. Läbirääkimisi küll peeti, aga Riigikogu ei vaevutud sellega informeerima sellest. Kuni oktoobrikuus siis EKRE fraktsiooni poolt võtsime teema siin Riigikogus üles, saaksime küsima, et teatavasti leppe olevat allkirjastatud juba suvel, aga milline see on, millised on Eesti seisukohad. Tükk aega hämati, lõpuks oldi sunnitud tunnistama, et tõepoolest jah, et see on alla kirjutatud, aga väitis Mikser, Riigikogu väliskomisjon on ju sellele heaks kiidu annud, sellepärast, et tema käis isiklikult seda tutvustamas. Seda, mida tutvustamas käidi, seda polnud toona olemaski. Ja te mäletate kõik väga hästi, kuidas meile siin kinnitati ja ka Eesti avalikusele, et tegemist ei ole absoluutselt millegi olulisega, et need punktid ei ole siduvad, mis seal leppes on. Nii EKRE kui väliskomisjon nõudsid selle rändepakti eesti keelde tõlkimist, selle avalikustamist. Sellega venitati väga pikalt, kuni lõpuks tehti see ära. Ja mis me sealt siis leidsime? Kui võrrelda originaaltekstiga, siis tegelikult oli täiesti selge võltsimine toimunud. Sellepärast, et nii rändepakti nimi, mis on tegelikult rändeleppe, see oli kuidagi väga häguseks aetud eesti keelde ränderaamistik. Üheski ÜRO ametlikus keeles sellist nimetus sellel ei olnud. Ja seal oli üle 20 commitmenti kohustuse, mis oli eesti keelde tõlgitud siis väga uduselt. Me võtame endale pühendumuse. Kõikides teistes keeldes täiesti selgelt tõlgitud kohustustena, aga meile väidetakse, et kohustusi ei ole võetud. Ja mida see lepe siis endast kujutab? Mul on siin väike kokkuvõte nendest erinevatest kohustustest, mis me siis võtame. Ja põhimõtteliselt kogu see pakt kujutab endast sellist salakavalat immigratsiooni pumpa, mis deklareerib, et ränne olevat heaolu, innovatsiooni ja säästva arengu allikas. Rändepakt paneb ühte patta nii legaalsed kui illegaalsed migrandid, kellele tuleb soov mõnda riiki rännata. Kui inimõiguste deklaratsioon räägib inimesest ja Genfi pagulaskonventsioon pagulastest, siis nüüd pannakse keskpunkti migrante, kellele tagatakse pea samad õigused. Sisuliselt kuulutatakse immigratsioon inimõiguseks. Vastuvõtjal riigil tuleb võtta migrante vastu piiramatul arvul,
anda neile isikut tõendavad dokumendid, viisad, tagada perekondade taasühinemine ehk järgitulek ning kõik õigused, eluase, haridus, arstiabi, nende omakeelsed õigusliku abi, sotsiaaltoetused, siin sündinud lastele kohe ja teistele lihtsustatud korras kodakondsust, töökohad ja nii edasi. Vastuvõtvad riigid peavad suurendama migrantide mõjuvõimu ühiskonnas, mida see siis ka ei tähenda, ning niinimetatud mitmekesisuse aksepteerimist. Kallale minnakse ka sõnavabadusele. Vihakõne keelustamise loosungi all tuleb muuta karistatavaks immigratsiooni või immigrantide kritiseerimine ja valitsused peavad asuma ajakirjandust suunama migrante heas valguses näitama, ehk teisi sõnu kehtestama tsensuuri ja meelsuskontrolli. Kõik toetused tuleb ära lõigata lehtedelt, kes seda ei järgi. Soodustama peab teadusuuringuid, mis näitavad immigratsiooni positiivses mõttes. Koolides peab kehtestama õppeprogrammid, mis aitavad immigratsiooni populariseerida. Immigratsioon kuulutatakse üdini positiivseks ja edasiviivaks nähtuseks, samal ajal aga ei tooda dokumendis välja mitte ühtegi massiimmigratsiooniga kaasnevad negatiivsed tagajärgi sihtriikidele ega samme selliste tendentside vältimiseks. Leppes öeldakse küll, et riigid võivad omada iseseisvat immigratsioonipoliitikat, kuid lause lõpeb sõnadega vastavalt rahvusvahelistele normidele. Ja just neid norme selle leppega luuaksegi. Pealegi öeldakse paktis, et tegemist on vaid verstaposti, mitte jõupingutuste lõpppunktiga. See on vaid üks samm sellel teel. Ja me oleme näinud küll ja küll, kuidas Euroopa nii-öelda rahvusvahelised normid on muutunud rahvusvahelisteks reegliteks ja kohustusteks, millest enam ei saa üle ega ümber mitte ükski riik, eriti need riigid, kes on nii-öelda vabatahtlikult need kohustused endale võtnud. Meile räägitakse, et EKRE ja rahvuskonservatiivid õhutavad paanikat. Keegi ei tule, mis te räägite. Aga eelmine aasta näiteks vahendas Die Welt uuringut, mis viidi läbi 10 Sahara taguses Afrika riigis, kust on pärit enamik Euroopasse saabunud Afrika migrante. 75% Kaanas küsitletutest, Nigeerias 74%, pooled vastanutest Keenias, Tansaanias, Senegalis ja Lõuna-Aafrikas soovivad oma kodumaalt lahkuda, emigreeruda Euroopasse. Ligi 40% Senegali, Kaana ja Nigeeria vastanutest soovivad teha seda juba järgmise 5 aasta jooksul. Täna elab Afrikas enam kui miljard inimest. Aastaks 2050 elab seal juba enam kui 2 miljardit inimest ja kui pooled neist tahavad tulla Euroopasse, siis kujutage ette, Euroopa 500 miljoni vastu miljard ainuüksi Afrikast ja kui palju siis veel mujalt, ega Afrika pole ainuke, kuhu siia tullakse. Nii et tegelikult on tegemist täiesti otseselt Eesti riigi ja rahva huve riivava leppega, mis on ka täiesti otseselt meie põhiseaduse vastane, sellepärast, et sisuliselt tühistab ta selle sätte, mis on meie põhiseaduses, kus on öeldud, et Eesti riik loodi Eesti rahva kustumatul enesemääramise õigusel Eesti rahva keele ja kultuuri säilitamiseks. Selles olukorras ei ole enam võimalik säilitada eesti keelt rahvastega kultuuri. Ja kõige piinlikum on see, et seda häma ja valet on aetud pidevalt, see viis ka valitsuskriisini. Valitsus ei olnud võimeline võtma ÜRO rändeleppega liitumise asjus otsust vastu, siis sokutati see nii-ütelda Riigikogule. Me teame, kuidas siin Riigikogusse läbi suruti, aga tegemist oli avaldusega, mitte Riigikogu otsusega ja avaldusel ei ole absoluutselt mitte mingisugust õiguslikku jõudu. Ja ka see avaldus
võeti vastu ainult tänu Reformierakonna kahepalgelisele käitumisele, kes lihtsalt tõmbasid saba jalge vahele ja kadusid siit saalist nelja tuule poole. Ainukene, kes tegelikult on neid valitsuse seisukohti toetanud, et tegemist justkui ei olevat kohustustega, on õiguskantsler Ülle Madise, kuid temast me teame kõik suurepäraselt, et tema ei anna mitte erapooletuid õiguslike hinnanguid, vaid pigem poliitiliselt kallutatud tellimuse peale tehtud analüüse ja vastuseid. Justiitsminister küsis väga mitmetelt Eesti rahvusvahelise õiguse asjatundjatelt ja büroodelt seisukohta selle kohta ja kõik jõudsid üheselt tulemusele, et ÜRO rändelepe on norme loov ja see on kohustuslik. Kõik need aspektid, mis ma siin ette lugesin teile, meil ei ole mitte mingisugust suveräänset õigust enam midagi muuta või vastu hakata, kui me sellega oleme leppinud ja heaks kiitnud. Ja mis on kõige häbiväärsem, on see, et omamata igasugust mandaati selleks, ma meenutan, et valitsuse otsust puudub, kes peaks välispoliitikaga tegelema. Riigikogu avaldusel ei ole mingisugust õiguslikku alust. Sellele vaatamata andis välisminister Mikser korralduse meie ÜRO saadikule see lepe heaks kiita. Ja kogu selle hukatusliku protsessi taga on seisnud üliaktiivselt sotsiaaldemokraatlik erakond, aga siin ei ole ka midagi imestada, sellepärast, et nende esimehe poolt välja öeldud ametlik doktriin kõlab ju väga lihtsalt. Rahvusriiklus on ebainimlik ja ohtlik düstoopia ja selle düstoopia ja enam ebainimlikkuse hävitamisega ongi siin tegemist. Põhiseadus ütleb, et kõrgeim võim Eestis on rahvas ja see on meile kõikidele kohustuseks. Sellest ei saa üle ega ümber. Ja rahvas on täiesti selgelt ÜRO rändeleppega liitumise vastu. Küsitluste järgi ligi 75% meie inimestest ei toeta seda. Sellega liitumine on kõige räigem demokraatia rikkumine, mis toob kaasa ka meie järjekordse sammu, meie suveräänsuse ja meie rahva kestmise kao poole. Ja selle tõttu ongi Eesti Konservatiivne Rahvaerakond tulnud välja eelnõuga, Riigikogu otsuse eelnõuga panna siis ÜRO globaalses rändepaktis osalesmise küsimus rahva hääletusele, sellepärast, et iga iseseisva demokraatliku riigi kodanike üheks kõige olulisemaks õiguseks on otsustada, keda ja mis tingimustel soovida oma kaasmaalasteks ja kodanikeks. See tähendab, keda lubada oma riiki ja kuidas välismaalasi kohelda. ÜRO globaalne rändepakt tekitab Eestile tulevikuks moraalseid ja poliitilisi suuniseid migratsiooni käsitlemiseks, riivates sellega otseselt Eesti Vabariigi suveräänsust. Seega on ÜRO globaalse rändepaktiga ühinemine või mitte ühinemine ühtaegu väärtusküsimuseks, kuna mõjutab mitte ainult meie, vaid ka meie järeltulevate põlvede elu täiesti otseselt, aga ka põhiseaduse alusprintsiipide riive lubamise küsimus. Sedavõrd põhimõttelise küsimuse puhul ei tohi ühiskonda poliitilise otsuse tegemisest kõrvale jätta, nii nagu seekord järjekordselt tehti. Tegemist on väärtusotsusega, mille puhul ei ole vajalikud
sügavad eriteadmised, vaid meie rahval on selleks olemas piisav küpsus, piisav ajalooline kogemus, piisav tarkus teada ja tunda, mis on meile hea, mis on meile ohtlik ja mis võib saada meie lastele, lastelastele täiesti fataalseks. Demokraatlikus ühiskonnas on rahva hoiak ja tahe poliitiliste lahenduste aluseks ja meie, kes me siin esindame rahvast, peame tegema seda ka tegudes, aga mitte ainult sõnades. Ja täiesti loogiline on, et siis kõrgeim riigivõim ehk rahvas teostab siis enda tahet läbi rändepakti referendumi ja seetõttu ongi meil ettepanek korraldada rahvahääletus ÜRO globaalses rändepaktis ja hääletamissedelile kanda küsimus, kas pooldate Eesti Vabariigi osalemist ÜRO globaalses rändepaktis ja lahtrid vastustega jah ja ei. Midagi muud keerulist sellega ei ole. Aga üks väike aga on nüüd tõesti, mida ilmselt võib-olla keegi siin ka küsiks. Meie eelnõu järgi ettepanek oli, et viia rahvahääletus läbi koos Riigikogu valimistega 3. märtsil. Me esitasime selle eelnõu juba novembris ja see oleks annud seaduse järgi, kui seda oleks menetletud piisava aja, mis seaduses ette on nähtud, 3 kuud referendumi korraldamiseni selle otsuse vastuvõtmisest. Aga paraku on seda eelnõud marineeritud siia maani, seda ei ole lauale pandud. Nüüd lõpuks jõudis see ka komissioni ja täna siia ja 3 kuud enam Riigikogu valimisteni ei ole. Sisuliselt seda referendumit ei ole võimalik selle tähtajaga läbi viia, aga kuna sellel on 2 lugemist, siis vahepeal on võimalik viia sisse parandus, et mitte viia seda läbi nüüd 3. märtsil koos Riigikogu valimistega, vaid hoopis tükkis Euroopa Parlamendi valimistega mai lõpus ja selleks on meil piisavalt aega, et see ka korraldada. Nii et ma loodan, et tõepoolest näitate, kelle poolt te nii saadikutena kui erakondadena olete, kas te hoolite Eesti rahvast, meie tulevikust, meie lastest, lastelastest või jätkate lihtsalt endist teerulliga üles sõitmist oma enda rahvast, kas te peate kohaseks lihtsalt kellegi välismaise nõuandja ja jumal teab, kelle heaks kiitu teiste riikide, kes on selle liberaalse rahvusriikide hävitamise plaaniga kaasa läinud, nende heaks kiitu või näitate sirge selgsust ja otsustate, et meie oleme selle riigi peremehed, meie ise otsustame, meie ise teame, mis on meile head. Ja kui me vaatame seda, et selle leppega ei ole mitte liitunud kõik riigid, vaid selle leppe on tagasi lükanud nii USA, Jaapan, Austraalia ja nii edasi ja nii edasi, siis on tegelikult täiesti naeruväelne ju eeldada seda, et nende riikide rahvusvahelisõigus asjatundjad ei jaga mitte midagi. Ei saa aru, et tegelikult on ühe tühise paperiga, mis ei pane meile mitte ühtegi kohustust, vaid see on lihtsalt selline deklaratsioon. Ja siis meie mõned tarkpead on targemad kui teiste riikide asjatundjad. Mõelge sellele, sest tegelikult ka meie asjatundjad ütlevad, et me ei tohi sellega
ühineda. Ja see on üks moment, mis tegelikult saab olema meie Eesti riigi saatuse juures ääretult oluline. Meil on läbi ajaloo olnud küll väga uhkeid ja võidukaid hetki. Meil on olnud ka häbiväärseid ja inetuid hetki. Ja see, kui seda lepet ei saadeta referendumile, kui rahval ei lasta otsustada oma tuleviku üle, siis on see üks mustemaid ja hirmsamaid ja piinlikumaid ja häbiväärsemaid hetki, millele kõik need, kes seda eelnõud ei toeta, on annud enda osa. Mõelge, kuidas te enda lastelastele kunagi silma vaatate. Aitäh! Ettekandele on registreeritud 4 küsimust. Mart Helme. Aitäh, härra eesistuja. Kas me võime seda, kogu seda lugu vaadata kontekstis ja seostada liberaalsete erakondade esindajate poolt publitseeritud Euroopa manifestiga, mis sedastab, et Euroopa kõige suuremaks vaenlaseks on rahvuslus ja nõuab, et Euroopa peab liikuma rahvuste järgsesse ajastusse. Kas ÜRO kompakt on osa sellest liikumisest rahvuste ülesesse, rahvuste järgsesse Euroopasse? Absoluutselt. Siin on täiesti selgelt näha ühisjooned Euroopa manifestiga, mis ju deklareerib, nagu sa õieti märkisid, et rahvusriiklus on kõige suurem vaellane, see tuleb hävitada. Euroopa Liit peab olema selline globalistlik, multikultuurne rahvaste paabel, kus tegelikult rahva, ühegi liikmesriigi rahva identiteedil ega kultuuril ei ole mitte mingisugust väärtust, kus meile dikteeritakse ette, millised peab olema inimeste arusaam, kombed, käitumised, kõik, mis ei ühti selle nii nimetatud liberaalse demokraatia ja nii nimetatud Euroopa ideega. Kõik kuulub kõige karmimal viisil likvideerimisele, nii nagu ka see rändepankidi kõik need kohustused ette näevad ja tulemust me teame. Mis puutub ÜRO-sse, siis tegelikult ÜRO ei ole ju see, mis ta kunagi oli. Lõviosa ÜRO liikmetest on ju kolmandate maailma riigid, kus ei ole demokraatiat, kus valitseb vägivald, kus valitseb korruptsioon ja mida juhivad diktaatorid. Ja kogu see rändepakt ongi ju üles ehitatud ja koostatud nende vaatevinklist. Nii et kui kunagi sai öelda, et need vaesed arengumaad, kolmanda riigimaad, kolmanda maailma riigid vajavad kaitset, siis tegelikult tänapäeval on olukord risti vastupidine, et tegelikult vajavad kaitset Euroopa riigid, Euroopa rahvusriigid. Aitäh. Palun, Oudekki Loone. Aitäh küsimuse raamistikuks. Ma kõigepealt tahaksin öelda, et kuigi ma ei nõustu paljude aspektidega sellest, kuidas te tõlgendasite seda rände kompakti, aga ma tahaksin teid tunnustada selle ettepaneku eest, sest tõepoolest asi, mis algas väliskomisjoni tsiviliseeritud arutelust immigratsiooni üle, mis pidi olema ka avalik, galopeerus sügisel rändekompakti arutelu kiiresti valitsuskriisiks ja otsuseid hakati tegema täiesti teistest põhjustest lähtuvalt või põhjendustest lähtuvalt kui immigratsioon. Seega ainu võimalik on selle probleemi lahendus anda Eesti rahva, Eesti kodanike kätte. Aga minu küsimus oleks niisugune, et ütleme, et see, mida ütlesite puldist, et teil on õigus. Me ei tea, kuidas Eesti rahva säälatab, aga ütleme, et ta ütleb, et Eesti ei peaks selles rändekompaktis osalema. Et me kõik aru saaksime, noh, mida see endaga kaasa toob, et mis on siis teie ettekujutus, et millised peaksid olema Eesti siis valitsuse sammud selle referendumi tahte ellu viimisel? Aitäh!
Mis puudutab selle rändepakti sisu, siis see, mis ma siin ette lugesin, need on kõik võetud otseselt sealt rändepaktist nende kohustuste alt, et nendega, noh, ma ei kujuta ette, kas on võimalik nendega mitte nõustuda. Võib küll väita, et neid võiks ju kuidagi teisiti tõlgendada, aga kui nad on täpselt mustvalgel niimoodi kirjas, siis see on tegelikult ainult üks häma ja vale, mida me olemegi kogu selle protsessi käigus päevast päeva saanud. Aga kuidas käituda peale seda, kui rahvas on enda otsuse teinud, ega siin midagi keerulist ei ole. Selles suhtes, et kui Eesti rahvas otsustab, et rändepakt on meile kasulik ja hea, siis me oleme endiselt sellega liitunud. Kui Eesti rahvas otsustab, et sellest tuleb lahkuda, siis see on ka riigile ja valitsusele kohustus seda otsust täita. Ja täpselt samamoodi, nagu Eesti sellega liitus, siis teatab ta ÜRO-le, et vastavalt referendumi otsusele, Eesti rahva tahtele, astub Eesti sellest paktist välja ja ei pea mitte ühtegi seal sätestatud punkti endale kohustuslikuks. Ja nii see on. Täpselt sama on deklareerinud ju ka kõik teised riigid, kes sellega ei ühinenud, nii et me lihtsalt astume sinna leeri, astume nende riikide sekka, keelda huvitab nende enda suveräänsuse säilimine, nende enda otsustusõiguse säilimine ja see, et nemad ise määravad selle, kui palju ja keda nad enda riiki lubavad tulla. See on lihtne. Ja meil on ka muid ju selliseid rahvusvahelisi kokkuleppeid, millega Eesti ei ole ühinenud ja kas või kodakondsuse küsimuses ja muudes asjades ja mitte keegi ei näita meile näpuga, et kuidas nii. Ja ma ei ole ka kuulnud, et keegi näitaks Jaapani või Austraalia või teiste riikide kohta, kes on EOS juba keeldunud sellega ühinemast, et kuidagi tegemist oleks mingite paarja riikidega. Tegelikult vastupidi, kui riik näitab enda julgust ja otsustuskindlust ja hoolimist oma rahva eest, siis äratab ainult austust, ei midagi muud. Aitäh. Peeter Ernits. Ja juhataja ja pinginaaber. Küsitluse järgi enamik rahvast on selle rändeleppe vastu. Kui nüüd peagi täitub seni tühi saal rahva esindajatega ja see referendumi idee lämmatatakse, siis ma küsin sinult, et kelle huvides need rahva esindajad siis tegutsevad, kui see nii juhtub. Aitäh. No see on väga hea küsimus, seda peaks küsima tegelikult nendelt endilt. Eks meil on ju siin Kapo ja Teabeamet ju rääkinud küll sellest, et meil on kasulik idioote ja meil on ka mõju agente. Meil on ka lihtsalt selliseid inimesi, kes ei hooli, kes elavad klappidega, silmaklappidega, kes ei hooligi absoluutselt enda rahvuslikust kuuluvusest, Eesti riigist, rahvast, identiteedist, on ka selliseid. Nii et ja, see peab jääma nende enda südame tunnistusele. Aga tegelikult üks moment on selle pakti juures veel, et me räägime siin ju tegelikult sellest kolmandast maailmast ja sisserändest Euroopasse, küll Afrikast ja Aasiast ja Lähis-Idast ja kust iganes. Aga tegelikult on see märksa laiem, sellepärast, et see avab ju ka uksed sisserändele kas või Venemaalt, kes saab seda siis ära kasutada selleks, et ujutada Eesti nii-ütelda
pagulastega, kusjuures selle pakti järgi ei peagi nad olema üldse pagulased, vaid lihtsalt inimesed, kes lihtsalt rändavad kuskile mujale ükskõik milliste motiividega, kas majanduslike või mis iganes. Ja see annab ka Venemaale võimaluse suurendada siinset viiendat kolonni, ujutada meid inimestega üle ja eks me oskame ju väga hästi ette kujutada, mis sellise asja tagajärg on. Nii et kõik need, kes sellele eelnõule ja ettepanekule vastu hääletavad, peavad arvestama sellega, et tegelikult nad ei mängi isegi mitte vene ruletti, sellepärast, et vene ruletis on püstolis üks padrun sees, aga nad panevad pommi mitte ainult endale, aga terve Eesti riigile ja rahvale alla. Aitäh. Martin Helme. Aitäh, lugupeetud asespiiker ja fraktsioonikaaslane. Mul hea meel, et see Vene teema tuli üles, et me teame, kuidas siin meie eksluurajatest trollijad ja kõik võimalikud muud naljahambad süüdistavad tihti lugu meie erakonda siin, ma ei tea, kuidagi Kremli kasuks töötamises. Ja kui me nüüd seda ränderaamistiku olukorda vaatame, siis Venema liitus sellega, sest et talle on see kasulik ja Venema näeb selles võimalust mõjutada oma naaberriike läbi oma nii-öelda kaasmaalaste, et inimesed, kes toetavad ränderaamistikku, ajavad Vene asja minu hinnangul. Et ma ikkagi, noh, kuidas selle nii-öelda Kremli käsilaseks olemisega on selle ränderaamistikku vaidluse taustal? Aitäh. No täiesti selgelt, nii ongi. Venemaa ühines selle paktiga ja peaks olema ülinaiivne, kui me arvame seda, et Venemaa avab oma piirid piiramatule rändele, nagu see pakt eeldab. Loomulikult ta ei tee seda. Venemaa täidab rahvusvahelisi leppeid täpselt nii palju, kui ta ise heaks arvab. Ja me teame Venemaa käitumist, Venemaa poliitikat, Venemaa ei lase massiimmigratsioonil Vene suunas liikuda. Küll aga on ta ju teinud siin selliseid katseid küll Soome ja Norraga eelnevatel aastatel püüdes sokutada siis, mitte püüdes, vaid täiesti sokutadeski sinna. Küll enda inimesi ja küll siis mujalt tulnuid ja tõepoolest, kui siin püütakse teatud jõudude poolt rahvuslikult mõtlevaid inimesi süüdistada putinistideks, siis tegelikult selle leppega nõustumine iseenesest ei ole mitte midagi muud kui täiesti selge putinismi ilming ja Kremli kavatsustele ja poliitikale kaasa aitamine, nii et selles suhtes ei ole üldse mingisugustki kahtlust. Ja selles suhtes on jällegi väga hea, et see niivõrd oluline teema kerkis üles enne valimisi sellele eelneval aastal, sellepärast, et see annab meie inimestele ikkagi täiesti selge pildi ja aru saama sellest, mida mõni erakond, mida mõni poliitik ja rahva saadik tegelikult mõtleb ja mida ta tegelikult teeb. Ja ma loodan seda, et see kajastub ka täiesti selgelt valimistulemustes, sellepärast, et me oleme näinud ju enda kogemusest, mida tähendab massiimmigratsioon. Eesti taasiseseisvumisest on juba pea 30 aastat möödas ja ei ole suudetud integreerida seda seltskonda, kes meil sisse tuli. Tänane olukordki ju tegelikult viib seda nii ütelda ühte sulamist ja integratsiooni üha kaugemale. Ja kaugemale sellepärast, et kui iga aasta tuleb 20 000, järgmine aasta 33 000 ilmselt siseministeriumi prognoosid järgi, aga tõenäoliselt veel palju rohkemgi, sest kõber tõuseb
progresseeruvalt, siis meil juba täna ja homme ja ülehomme tekib olukord, kus eesti keelega on juba oluliselt raskem hakkama saada kui täna. Ja tõepoolest, kui see ÜRO rändepakt toimima hakkab, ega ju homme ei tule neid masse ei tule ka ülehomme, võib-olla ei tule ka aasta pärast, aga see on vaid aja küsimus. Sest neid hakkab tulema, meil puudub absoluutselt igasugune õigus ise otsustada, keda me siis siia laseme, meil on kohustus võtta kõik nad vastu ja meil on kohustus täita kõik need asjad, mis ma enne üles loetlesin, mis on paktiga sätestatud. Ja siis veel jaal hetkel tekib tõepoolest küsimus, et kelle riik see on ja kas üleüldse Eesti riigil ilma Eesti rahvata on üleüldse mingisugustki mõtet, sest rääkida siin mingisugustest somaalikeelsetest eestlastest või nigeeriakeelsetest või araabiakeelsetest eestlastest, see on ju nonsens. See on sõna otseses mõttes nonsens. Ja meie põhiseadus on pannud meile kohustuse säilitada just nimelt eesti keelt, kultuuri ja rahvust. Ja meie kohustus on seda kohustust täita. Kui seda ei tehta, kui sellele töötatakse vastu, siis tegemist on tegelikult kõige otsesema Eesti riigile, meie põhiseadusele, meie printsiipidele vastu töötamisega ja seda võib ju võrdsustada, miks mitte, riigi reetmisega. Aitäh! Rohkem ettekendele küsimusi ei ole. Suur aitäh!